Ja, moin tosamen, ik bün weer de Harm un vandaag speel ik weer LS17 op de Platt, op de Nederlandkoort. Na, ach so, verkehrte Taste. So, de Ballen heff ik verarbeitet. Mit Düllekopp, nich so, wie ik mi dat docht heff. Dor heff ik se opstapelt. Un solang bit ik keen vernünftigen Gabel heff, weet ik nich. Ik mutt mi dor mal kieken, of ik dor nich noch en Mod gifft, wo man de vernünftig mit opnehmen kann. De olle Schiete. So, nu will ik dor noch en Dünger överjagen hier. Un plögen. Dat wi dat hier foort weer togang kriegt, dat Feld, dat kann dat foort weer wassen. So. Oh, is dat noch de Dünger? Oh, dat is sogor noch de Bretter von de Dünger, wa? Lett de bold noch. Jo, anschienend. Ja, tatsächlich. Ach nee, kumm, wi bedreiht, doch, hier köönt wi al mal fast. Ja, dat is ja all dat sülvige, denn geiht dat immer wieder von vörne los, ja. Ernten, nee seien un so wieder un so wieder. Ja, hier kummt Gas drup, op alle beide. Heff ik mi so docht. Of dat goot docht is, weet ik noch nich, aver. Un dor achtern weet ik noch nich. Dor achtern sall ik ok, villicht maak ik dor ok Gas. Ik wull ok ja woll mal disse Pappel utproberen. De kann man ja Ik heff weer nich an docht. Na, is egal. Sall woll goot gahn hier. Ja, disse beiden Schläge hier fallt mi in, de heff ik dat letzte Mal ok nich plöögt. De müssen egentlich ok noch plöögt worrn. Hier weer ok noch so'n Striepen, de ik verpasst heff. Nee, genau hier weer dat. So. Mien, also, wat is denn los mit mi vandaag? So. So. Also, ik kann nich mehr de Tasten ünnernanner holen. Irgendwat is nich goot mit mi. So. Mai, Mai, Mai. So, dat is 20 un dat annere is 19. Ik schriev mi dat immer op, wiel ik dat sünst vergeet. Ik will dat hier so. So 'ne Düngerstrecke, dat mutt ik mi hier ok noch infohren. So. Ik heff al seggt, dat Eerste, worop ik nu spoor, dat is dissen platzierbaren Komposteerde-Anlage, wo man Dünger mit herstellen kann. Un dat Ding, dat hau ik vull. Vull Tuffels. Un Röven. Un de Fraag is, rekent sük dat? Ja, ganz bestimmt. Wenn man Masse düngt, dat maakt sük ganz bestimmt betahlt. Ik bün jetzt an Överleggen, of sük dat tatsächlich rekent, dat wenn man dreemal düngen deit. Aver ik glööv woll. Is lös. Ah ja, nich ganz, aver fast. In Butenansicht hebb ik vandaag genoog fohren. Jetzt laat ik mal. Binnen fohren. Mutt ok even Dünger kopen jetzt. Wat kost dat woll? Ah, ik bruuk noch so veel, aver mutt ok ja wat för doon, sünst word dat nix hier. Aver während de laden deit, dor will ik mal even kieken hier. 67.000. Un dor geiht in 20.000. Un in dissen geiht nu 700. Aver Harm hett keen Geld dorför. Null Mannis. Dor. Will mal kieken, kann man dat sehn, wenn 't hell word, wenn man drin sitt? Is schon stuur genoog, dat to erkennen. C. Ja, kann man doch erkennen. Bietjen genau henkiekt, kann man dat sehn. Jo, dat is ja ganz vernünftig. Optimal. Ja, leve Lüüd, dat is so laat. Ik grubber dat hier noch, ik seih dat hier, ik düng dat hier noch even to Enne. Un wie seht dat denn? Wenn ik hier an Plögen bün. Irgendwann mittendrin mal oder an Enne, dat weet ik noch nich. So, ik wünsch jo wat. Bit denn. Winke.